مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Allah kira yede madala mujera bonke kullu sabbu ala nemal mara mujera liyamulu yamalu wal azmu wal jilu ala nemal mara mujera ajmaliki muy bafrelu halla nema ala ma jidila Amin majilin saya frede ni be ko men li salatu ka kan ka ala ne man mala mo cera yedu me kono ya saya frede shaman ya dutu ko men li salatu ka kan ka ala ne man mala mo cera ende men yeji ni yela la frede ko kan do dan talo nyala mo cera Sako Kendi dua mungkin dua mungkin keto kedua mungkin cek ala do cek Allah kila keban kedua mungkin ke mau balu damenu kena ala fe John men yedu woni kera John jurubuto John la fontiale tubuni baba modu diana kuma fo woni se ni ke modu diana ko do fanka ala kelela ala dunya jamani makunya mala mo cera sako ye fonyole bolanda do ala le kolo do la ya kalu da me ye kuma la alu nyanabi lentuma londo jami birima
dawore lo ne waye kuma la dani makun se mansan meye jamani makunya fanka ye mansa wole la ben sara dawaya kabla luti menu ye dawaya ali janto debaya ludo lahara don kene babo lutilu bena nyininka dinni musulu mina nyama men sara lutilu da dina bondo nyaba te luti fagala ate de soro musulu fagala koni din do tiye nyaba demba tulu ye wole nimsa kasila kadu kabru kono men sara lutilu da luti imasi musola nila musola cenya koso ele masi iden son koron bola do ka den to demiseniya ro den ni muso bila kasila mo baya tuma itima kuna ko sarankana fulana na muso menu ye duguni kono tabaya aluyi munyu chelasi kono aluyi sabari na musolu ni kele donda ini furuke te lu kono bi sabari kele mana do ini furuke te so kono bi sabari chelasi moso ni ka kele do te furuke fe ni furuke nyakse wulela ikele na troya koso dunuya londo bese idi den kamera no sen kame ko nyamo tala me bi susuma na musulu chetele tela ba den tele bela ba na musulu chetele ba dia musula bala musutile ni den tele madila idi kasimo ta fe ba sarankanani sabana de menu ye dabaya sajola commune kono kay cercle kono kay région kono mali kono bi afrique kono dunia kono ben sara dencel ni de musulula be ci bafe be ci fafe adamati na jina folo ni bani fari laji solo ye yoro mendo bi ne ka men ken bayi ne jole ndabu habi ne ka men ken fayi ne jole tawo mabi ale bi yenne allahu kaburu kono ka ne makuro chabi menu bankimbalu kende alu yetulu do bankimbalu ma alu kana dimi alu koro bankimbala dimi ye bala wule di dunya alahara bankimbala nyagale o yenne male di moyide ma dunya alahara ni ka mafule ka bankimba musulmanu mafule kana se musulu donlo ma konyobona ka domina alu harijelo ma dina kono karo folo kabla karo kono lotile ba dafa lomi kini domina dan na lu fetin kono dimi nyani domina da dina bondo yila domina da na sonko nyini su anitili musoli yetoro ya ni be masron ka luti le fe dunya kono luti nyatiro edi toro ya la kulu keiji ki moite le feleni ni ka woye doloni droku kan ka nya boyle la chelasi toro ya ro wole sababu la musulu kunsi yegbe kan dunya la bani lo si ka sabi masisi foite fodena bondo soja ani chelasi mo mako madia de menye ibani fa ye di nya katimineka neki yetele gane fe ibani fa le ka segeke de men fana baba de yi Allah jela Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o fene ye de yi katimi bani faka kila badia jon menya ala be de yi ala badia jon menya ni me be de yi wore ye dabaya kan ato fla ye jisire malalle de dabaya
teleni lo wala habara teme a kokole mara teme tele midi o wara sunuya abrasi midi pir wara dafa laji solo mado dabaya sufe laji solo dole dabaya tele gantu mali tele talatu ma midi ben sara dabaya celula sarankana folo alukana limanaya laji solo ma alu ye limanaya alama laji solo ko tela ba ala ko de bela ba ben sara dabaya musolula alukana denkene ya karamo solo ma alu ye denkene ya mari la kile bantiya ma solo ko tela ba mari ko de bela ba o ye ala de ni makuma wolon tunyali inya laji solo na la druke ba men lolela nin tuma lolo laji ya kasanke kono ni makuma wolon tunyali kasanke kono dum banen ko laji ye kaburu kono tele kele tele fula tele saba ni ka laji mafle kaburu kono laji solo katumbulu yennendo katumbulu ye kunsiro ibi jere nyininka ko maliyen tun ye damen kuma kana mena ko te ka soro nele ala de sile ala bi so yesila abi jafana yesila woro nyen sarala alula kele kela kono do di le brado dabaya telele do kana bo aluka kele kela kono do di kele do mina to fele mba ke kele do mina la nyen kele kenya le falan kele kenyonye ne kele ne komodi kele do nete kele kele be do na kele nyon male kwa kini la position lo ne kele ne ndante la kele kenya kele ba ga kodo kodo ikakan ka bo portu menfe mbesla bli koro kele te tiela ne bulo a tiela kele do ne wado mbara do de baya ni ala sonna ni ala sonna ni ala sonna me hami yenna dabaya koro hanne hami folo bi dabaya koro wole yi ala nyeslanya ni salikoli ya molu salima bulane demiselu fe ko sebe fo molu yi do ja salideka salikoli hami yena wallahi billahi tallahi jamani ya jama me yenna kene kanimbi men ka kunu fajiri sali ka sali fana sali ka lansara seli ka fitiri ni safo seli ni wo mo ka dogo jamani no ala ka belo be ki jere no ile kene ni ka seli fana julu yila lansara julu yila fajiri men yere temele no maseli dulu yere ye ya ol ni jana ba no sile ol mal ko folo agedo ku ya fo ala ye de ku men ne ka nye wole fala jamai ne ba do jamakuru hotela ko ki mari madia ele me ye kuma la ile ni jurumule menu si ile ki la me ulu fene ni jurumule kwa ye ja fa ile ma ile me ye kuma la ka ya fa molu ma menu tolo ma lole ka banka mako nyatu ya fa la no ka soro mo me na tieli no ka sia santandi ko mo la ya fa ye ke wolo ka banko mako la wolo odon ta fe ka to ala la kulu la rekeli dolo ani dorogu wole bra fanga soro jamana kono wallahi inya dorogu mentre wala misemane firakse mentre la kurula misemane la jina kaluka do maye ko tumba ani dadisi 120 ani umuzibu ulu barake dorogu do parasamondi wote molu moteur la wulu la ko fo dogore wala boy ko pano wa imayi ibado jamaro yoromi molu talu sero goro dolo mayi doroku mayi molu ye dolo to ye ka doroku ti adiada adama den susu ye ti fa barika so ti ba barika so itake ala fe ba ala so menan ko be di temeki tu yere so dolo mayi doroku mayi imayi ibado jamameno 120 ko menni molu ya ta kambi ba bi demetele barama demisanu ba itiaro mo ba koro menu ka kan ka fo demisanu ma
ko nin tɛ kala ko mai mo ba wo jaman bi tiaro musulu yi tiaro ibado jamaro ro sine 120 to mudu me mo yi jelilo ko mo yi ma kunjona ma kunga gole de onge 120 amaina ala ka jogo naani jo bele naani ala ka menke dolomina ni drokumina harje amodi danfensi ma fo men bi sebe do doloni drokula anye dolo toyi ka droku toyi mbena duwo kende duluke dabaya sisa sa aramadenu be limanaya ala be demisenu dusukun seniya ka bo dolo ani droku ma ale fanfa ne mai iba chaka ibe koro ya ibani fari dolo mina droku tala ale kelen ka do ta jonani do ka do ta fato joro ka do ta wulu joro ka do ta kose joro ka ban ka do ta fere fali joro akelen ka do soro jonani o onge bi bara men ke do da baya ala luma presi nana kamale ni ala sonna nka kan ka bo da baya ya sisa ka do senegali ya lu fe bi be batige di ka do senegali sababu la jena sintana meno kan kani mali ni senegal te ni wulu ye sintana molu fan ka do kan bara lu do ki si jena sintana na jena namara lu wulu si le ba fe senegal mori jugulu ana somalu ana subagalu mali subagal ni mori jugulu ani boli solalu wulu bi la maga ko ta jena sintana dina ka alfankado o jena sintana menu ye frontière la ndi wulu te bi ka wulu te ka lu yele ka ke tulu ni ma che to wona son neni ala te di yele la ni fe wala daba ya kal dolomina ala lu bi sawana bi ndi roni fo dolomina aka do ta jo nani mendo fato jo kosejo wulujo falijo aka do ta oro aka do soro fato jojo alo dolomina bi te dolodo ka troku mi ka fida kise ta ka kwa hankilika ibebe alele di tama do sila kile tabolo tama do ko me fato itama la nyami ka soro fado ntaro aka fenne da menga kwa hankilika ajo fulana aka do soro wulu joro di ibi te doloro ki te firakisero abi bui hankilika ale te moli ala nyene jidi oko ko me wulu ke ba ka nyene gala ka soro wulu don te moli fende tale men ka bo hankilima amaile aka do ta fali joro di dolomina lu bi te doloro ibalu kure kambe duunya fe kalu kure kambe sufe ani wuratin tede gamfe iko me fali ye kure la nyabi kasoro fali donte mole cho aga fende ta ni memanga aga do ta kose jolo di dolomina yere bi fa ki te sufe ka do mina mini do mina lansara ko ka fitiri ka asilen tabali la ama kronota a fala tuma me sumidi mrasi ale ta jere tabulo mako o dolomina jonjono ibeta wulle lanehe molla bonti falu fe wala lu yere la lafenda lu koro alu segelen wo lale alu talu jere contrôler la ko me ko se baba bodo tulona wi la nyame ma ka se wa yere la kasoro ko se don te mole dolo fan fa mai oro kele kele kono do jibra do dabaya muri menu yeya muri jugu menu ye dabaya mben sara alulla ali qur'ana sura kemani suratan nani nyali fenu ya kono tiyale fenu ya kono alu ye woli den nanya alu kana woli den tiye muri lo alu yitolo malo de muri nyali kala lo kote muri jugulu ke worete muri jugu menu la ka waliden nafulu kendelu sa ka walidenu harijelu bali ka banabula kende batolu la ka molu place lu tiya Allah projet ni gouvernement baralu do mori jugu menu yewoka alu yetu be nyalu karifa alala nalumatu be ka waliden do tiyema ibake taala laharalo mi morike i bon sonu ta yeta kelendi ni ki kolo i bon sonu la ni te duniya i ka julu jugu men do waliden na ala be julu sa Allah
duniya dali ni bite ala ye julu sara mansale mori ke itolomalo mori jugu menu ye dabaya alola na duguri ba fi hal ni teri ye jina le di ku ni jina le be dumuni ke fe kele no wala be si la fen kele kan laji solo le kuma kan mari no ba fo mori lu ye nasran kan na folo nin dallu ka dali fen do de ka soro alate nye bunya meno ala ye bunya wotiye kan sa do ya nye kuma la yoromi tafo yemposi la dosiri nin cɛla wali nye jina le kiri la jina kabula yirika n'a ka tere ne sara la dalifen wɛrɛ la ka sɔrɔ daliba tɛ Allah ne daraja mɛn dɔ ye defo la ye sa dɔgɔya dɔ n'a ka sɔrɔ nye fɛn wɛrɛ le kiri la ni ne do ile le kiri la mori jugu mɛnu ye dabaya bi tɛbɛndɛ dugu bɛ kalaya bi korokoro mori jugu mɛnu ye dabaya alu yalula katime jul la dɛ alu y'a kɛ dabaya den kan kɔnɔ morikɛ jugu mɛnu ye yan n b'a f'i ye i la mɔntɔrɔ ma filɛ ka waliden tɔ ta k'a ji i la katime kɔnɔ dabaya n ye n sarala n dali b'a la o dan de bi seli fana di k'a mɔɔ rɔ tiɲɛ moriya rɔ dabaya o dan de bi seli fana seli di ni mori mɛn k'i sumarɔ somɛni kelen ni ala min sen b'i kɔrɔ k'i kɛ namara di bon o n'a sɔrɔ laji ni ala tɛ jini la moro tawrano mara se do wuluma menu ko ki tabola yentarma wuli yemi menu ko ki tabola yentarma wuli yemi daba yakalo ale fen tori atole brabon ni wuro kala ka femen so atole yala ha adu yesi se jeli kala ka men so ke atole brabon atole yambo alu ye wulu kala ka menso ba ye kala ka menso ato le wala bonde koro ya mola ato dibu jala aye srana to kore jala wala bensara alula anye tubi ka bo solima ala kelebe fala na site alala bensara soli kala lula ni ka ye nyalu nyininga la to ma ato kasia bale dunya kono bi lajine kaluka ma basi lajine wasulo mali wasulo uluka ju ibase babako ulu fenenga boli basi ibase kita kalle ka ma ko boli ibase kiyaba dagolo la uluka ma de ko nyama nyama ibado kiyaba tema done uluka ma nyamo ibabo e kayela kiyaba bulo kini na ko nkeka faleya jalon kalu fe uluba to wole bobina ibabo ulu fenen fe kaseki ya ba profona ya alu fena ka maria jalaw a todo le fene o de jalaw ora amba boy fene kasi ba fla be konte ya osubijana ulle kama nomo ato kasi ya bali association Nuruddin Islam kekele men wakali ni to siyama wo kele labi dunya kono ala ko sawra do Nuruddin nesendo anye wole ma dunya ro ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu li wole ma dunya kono Adiaranye na ala sona atona nya fondi do wuki ala di deme kuma kan kai ala di deme kabanga barakabo ikunzi wala ka do wala sana do wu dibiya o biya jama'a Allah ma dia segreni wala mba fo jama'a anye tubi ka bo poliso ima basi che fadi menun temene dunya kono ka bo lawalu ma kabla bila korote ma soro folo men kan ni mina malaka bo ka sayala mba fo adama denu ye molu yece ala la kilenya fe billahi ala la kilenya yetu ya kabini dunya dana ite jamana silabo ko che fadi no bankina ko wala la korote ke
ka saya mara ka bon ko saya te kala jamana ni ka ito me tai ora alu ya mafle kere ye menu kumbi menu ye soli kala bi basi misani kuma ba ka do mina sinsinema kana se trofe bula lo ma kungbeden sadi bale jeni kurusi akasiya bale ka do mina wulu ma kana bla jefreno la kana bla komalo la ben sara alula iba soro mina so ma fo urala ko ya la ko talo tulu ya la tulu talo akuma siama be de solila yirele la ne temen la na ta ti jelila hankili ba jangaro fadite dahara menu ye soli ka alu ye tibi nyalu karifa alala nya fo alu ye mbena daba ya karifa mari la sisa ka fo basi sola lu ye ani korote tulu ye ka woli dem bon korote la daba ya o dane bi la saradi o tegala ya ko nyo fo soma be ye o bale fefefe o tegala ya ko ni korote timbe malala laji solo le kuma ka mari lo mari me yen nen kono gwenga kanta masen kono gwe kante wole lu kono gwe ka banka sofa denu ken na minino ila ala jate ka men so darajala kalu salu balo la bi ka banka lali manaya ne yime cheta ba ma ka lali manaya ne yime cheta ma alulan na folo na lu jeli na lu hankili ko ken nurudin sema don fendi bi ele man samen ko li manaya la na dusukuru na kaide de ma ni soma men lana la krotela alu ye krotelu ke kalaji solo bon ni men sedane la ilo nye krote faseri dabayaba alu ye krote ko korolo nya fe la biafa jama yeslana jala ye nya fe le ka korofo alu ye asuba suma ye fani yale de wuyale ne kele ne kuma ne fo gambiaro fani yale wuyale krote asuba suma ye fani yale de wuya atemala ye namala le di abe kun che janfa me ma danfesi tebe a janfa kololo ni solila ma biaro ibon sol le biaro nyafo aluye ni kero nkeraya daba ya kadogo mbafo aluye sajola komini kadogo mbafo aluye kai serikili kado kai raison kado mali kadogo la Guinée kadogo Afrique be Sénégal Afrique be ni kesoro na dunya kono jina ani mogo nete molu kele mamutunde jina koroteti mo koroteti laji solo le kumaka aluye kuma ni bla internet ka kefari nu ya mafle television et internet fe jina sentenalu ulu tata television kodi ulu ye fonyo le fe ulu tako ye fonyo le fe ni jina fadin keraye mo fadin keraye men ko go korote ko ye tunyadi ka beteme ne mari la kele bantiaka wala korote tunyake ka nebo ni cheme sira na dunia kono laji suno di ma kono lahara ni do masi ine se mo kuma yele mon koludo singaro manjamuto anatire biso alai marasawa men ka kaliman la sisa cey kuma ganga dinye iboni senegalais ne fe wala ma gambia na la sona mbedo senegalais ila bayti gadinya ko sebe men nin si da ro meno bi ni seraye ele ne fla na bu nyoye do ke ka be kusi la ko mali ala sona ba nya fe gadu wora mbe alamadia ni korote tido ma soro membe se la yibona mbalu yalo ko ala kelembe fulana sita anye jamana men kono ni mali ibe kale mansali ala kuran ye komako ni ka ibe ka gouvernement la kuranta ni ma kuran sara ni karo sara albe kuran tike la jine mansake alfa ala kuran men ye konakiri capitali kono ni ka kuranta ni karo sara ni ma la kuran sara latike Sénégal mafle Macky Sall ni ka la kuranta ni karo sara ni ma la kuran sara be kuranti gede Abidjan mafle président Ouattara ni ka la kuranta ni ma sara karo la batige silamalu nyalu nyini kana silamalu ne yalu nyini kana ala wala sulako abara kene labo abara la tele dinuluma anye tele wole kanin bi ka nafabo jamana jo ye me tele facture sara la alayi jone ye tele facture sara la alayi muna mulu teke ala fe wora nyafo aluye ala kelempe le fulanante ala la mala se do wuluma sabana subogalo
igalomo shamaye do na pasitaro ka jalanta subalu nyasilanyele koso laji solo nale ka morilu kono do fili ka banka soli kala lu politi lu kono do fili ka kundo subalu ma tunya ye subwa ko ro tunya taro ala ka lo ni tunya kara subwa ko ro subwa chen ne subaga musulu ari tolo malore jina subaga adama den subaga membe woli denu gesi salifana tele tuma ka woli denu mina do mina fitri tuma ka woli denu gesi sumbidin tuma su salifana alu yitolo malode subagalu men be jolu bila woli denu sena kalu sunen ke ka nemu jolu beti sena jolu te suma foni ala inadila mba fo subagalu ye nitu yakara subagoro nitu yakara subagoro dabaya subako abela magabire ibaji duju ko daji beji ko bi iyele na sangolo kono ala yi ko iki yele man ki ke kono di ala bete ko mba fu ye subagalu nitu yakara duguni subagoro dabaya subako dane bi fitri ni menki kuna bosuni ni subaga menki kuna bosuni na dabaya billahi ni demisanu ma wotu ila sini wona so nurudin ni ala te jinni ila la ni fore ora ngoya mbena ala to baki sagani ni ala to fo saraba ye men ko dro ko ngulu men ni ti la so ni ma ni akungulu ni jento ni yiku imo sama flo ibolo bli posi ko no yo la bi ngana du wuta kasoro do yiku imana kuma famu feme mina ori ni tasulala sara drogo je me mina ori cho atoni me posi ko no so ni ma ni no la mara le ko fe ko bili do kala ya ibolo bli posi ko no yo la bi ngana du wuta kasoro wo yiku do menu ko flanga fo ya fe menu ko ya be tabulare nya fe ka do mentana kulo ka bole ninka tabi kasoro fendo e ko mabula ala koso ni mbora ya kono do fili men kiti soro na ali franci do trol bale ke basi okay mbe ala madia se ala kelen peli e ko me singaro ma kono manja ni ala kan ni islamalu kanna nyala se ka moluma singaro ma kono tele tan lulu kolonda yele men keto lajine kankan jasumana ne wolo dugula ni ala sonna kolon men ye dayere la san ka di moluma sete kolon ye fankatala ne men ye kolon dayele kumala adi ken ne nyina te ken ne nyina mawlo nyen kun fere ni mansa kan deme kala fanisere ya sinne manyina ka se kolon manyina nya nyina na mansa o fe den soro muso mo million tan den soro che mo million tan menu kono do fili ni dunya kono bi ni singaro mo kono tile tan lulu su sera nyina la yisolo salente ala la fanisere ya yesolo koro ni ala son dan bembolo ladi ada madinu manyina kalu bokolon kono menu segede abi yitama na ma che wona so laji bama se anyina katre afa yesolo Allah di madia ni nan kolon da yere here men bota ko fe nyangu tatile ni boran sina akolon dina duba ni bora ye nyanyi na alala ni nyangu men ka nyamunun te la ila here na lenko tele sabana nyak se ma dimi to wona so nurudin maji hadis samarado alayi le ala madia se ala kilen beli yo flanante alala do wujibi ila ala leblo yendeme mbena ala to bankin sisan Allah yendeme nasufa dinu yenna minindo alhamdulillah marasawa barani kundo sunyale ala yendeme yena ini la mulu yena akundo ye kalunyana wole kafsa wole kay nyafu yi climatiser me mulu ka hotel bana aye mamli bamen kono ye hotel bana alu ye mamli bilibili ni bonni mamen kono ko tew ye fundini menani pusari menani wole be kaburu kono suma adama dembi la climatiser kono dunya ni kono a mamli kono ay siso kono i diana ndumuni kala ele ma alata ke katri ye dunyaro e kende ba budi do kala ya ila irote suma koni ni kila adama de ya tala di marima
kaburu kono ka gɛlɛn a ɲansali a dibi ka bɔ n'i ka minnu tɛ ala ye komi i ka ko su minnu kɛ ten saya b'i minɛ lon min mɔgɔ ka salatu k'i ye mɔgɔ ma salatu k'i ye ala y'i fɛ kaburu kɔnɔ mɛ n'i ma cɛ ala ye o ele m'a to ala ye o i ma baara cɛ ala ye o i m'i la nafolo di ala ma i m'i hankili di ala ma ele m'i fadisogo di ala ma fo k'a to sudɔlɔ ɲini ma kɛndɛ ko tɛ jaranko tɛ ele fɔgalen wɔrɔ salatu garandalu y'a fɔ tele wolonwula rɔ k'a fɔ tele 40 rɔ k'ala ma tiɲɛ sumada saya feere kɔrɔ ele kɛndɛ nɔ b'u di kalaya la i la yɔrɔ sumatɔ a bɛ suma i kɛndɛ nɔ b'u di dɔ kalaya la i la yɔrɔ bɛ suma mɛ n'i ka daraja sɔrɔ ala fɛ k'i daraja wo bila ka ala ta kɛ billahi ala b'i kɔ ganda k'i kɔ garanti i la yɔrɔ fɛnɛ i wa nɛɛma sɔrɔ ɲɛ ye o de kosɔn an ye baara min ma a sara tɛ m'olu bolo a sara ba kɛ m'olu bolo sanbara la lɔ a sara an bɛ m'olu bolo tɔ bɔ ala n bɛ ala ma diya astagfirullah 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 subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطنا المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ali pousse. On va pas faire rapport. Ah boy. Allahu Akbar. Noureddin TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé.
مولاي صل وسلم